Sebuah pesawat melintas, langit dipenuhi garis putih panjang. Apakah itu bahan bakar yang dibuang? Jawabannya, tidak. Garis putih itu disebut contrails atau condensation trails. Saat pesawat terbang di ketinggian lebih dari 26.000 kaki, suhu udara bisa mencapai minus 40 derajat Celcius. Mesin pesawat menghasilkan uap air, dan ketika bercampur dengan udara dingin, uap ini langsung membeku menjadi kristal es yang membentuk jejak putih. Sebaliknya, pembuangan bahan bakar atau fuel dumping hanya dilakukan dalam situasi darurat dan tidak meninggalkan jejak seperti contrail. Jadi, jika kalian melihat garis putih saat pesawat melintas di langit, itu adalah uap air yang membeku, bukan bahan bakar yang dibuang.